Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Aziya 11 tarík Ogest 2017, cúkkurbarer hóbor. Foóila cúror Mukor Tibir hóboror torfóttu aziya onoráre uggúa manúic no siné dé taráre forisoi gorí diyum. Ei manúiccúa honnúa en hoilé muúntu zibá dahá zar Dhoktor Emon. Cuñçi hoddúr lamba só. Toi behétor manúiccúa bicí añáráttu boro ducmon hísafe forisoi gorí rakón bicí behétor bóliyoré buzír. Zibá niki Min Aung Hlaing loiyóre dol óito giyé dé eçé honnúa giyé en hoilé ítiyó fóñti accíl, ANDP r fartir aró manúic ókkol accíl. Tóile Rakhine Amyotha Party hoódde hé partir uposinga yó accíl. Toi iínoré bicí kéyal gorí rakón, cómoiye golotor sáñt uddá ecób manúic iín musolmanor Rohingya koumor, hás gorí Rohingya zatir dustó ói no fare. Kiyólla kisúdin age lóti gula uggúare fagaitté, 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 fagaitté. Aziya hotó din fán en hoilé, bóut 2 mac, 3 mac foijjonto fagai baade hítara ehón naingindor thaingor modot no failé ki gorér né? Kintu yó modot faiyé kiya, e háitta zattót parliamentor mazé añárálla nalic gorí fare en hoilé Rohingyalla, tóile héçe uldha hoóiya manúic nái, uldha hoóibolla Rohingyattú manúic táa foribó. Toi uldha hoóiya manúic nái de hétolla, kintu juafó aijjó no de, aññí foórur hóborot hoóilam, ítarar gín, ítara hotá héçe parliamentor mazé hotá fúnai di baade, toi tarár thaim fúrai giyói, parliamentor wokto fúrai giyói, dhaic dhaic uite dhorór gorór duwa mari, oçar oçar duwa mariyóre thaim fúrai diyé, wokto íbaré ar bála bura ki hoiyé yían taráre fúnai no de, mogor hítara yíanttú neeli mottor hoçé giyé en hoilé uitarloi dol óito giyé zete niki Min Aung Hlaing, Min Aung Hlaing hoódde íte uggúa ar ducmon. Tóile tar hañsé dol óito giyé de, tattú kissú fana loibolla. Tarloi dol ónor fóñti fóñti naingindor thaingottú ki oçar no dile manúic iín eçé aiyér né? Militari 400-500 foóñiccá din, híine fura giyar sáñt aiccé. Hítara nam eggínor, ham eggínor goríbo en hoódde abodon uddá noóibo. Zat hoóde íba zatir ducmon, bicí dhoóñr ducmon. Ezzoinna ducmon ailoiyóre, guñça zattiya ducmon ailoiyóre bicí forók asé. Lalkutta céyalor bái, barbar hoóir onoráre, Lalkutta céyalor bái, ítara zodi Mogoré maitto aiccé en hoilé Musolman maribó de, Musolmanoré maitto aiccé en hoilé Musolman maribó de. Rohingya báiyain ze boitta faro, hár bokkot. Hóyat moutor honó biccác nái hísafe toba goillé guná no, toba goillé Alla rahámot goré dé, ó Alla, aññí golot goijjí dé, age goijjí, yá ar no goijjúm, hár báiyaindor hañsé. Toba goillé Allaye, toba hoóde cis íbar mazé gura gurattú gura gura, dhoóñr dhoóñr guná uddú Allaye maf gorí dé. Toi toba istigfar goríyoré Allar hañsé ruzu ói zogói, añárattú ar honó rasta nái. Toi ehón baáre asé de ítaró onoráre modot dibolla surot nái, añára yó Allaré hoi farim de, beggíne Allaré hoón bade ar honó rasta nái. Toi yián olla bóliyoré hár báiye aziya haliya foóru 4-5 dinor bútore toba goríyoré Allaye añárar dua kobul goré fán. Toba sára dua kobul no goríbo. Toi muúmen hoóde íbattú uiththé boite toba gorón, Allaye yíanor mazé bicí kúci. Uiththé boite toba gorón, muúmen hoóde íbaye toba bicí goillé, "Ó Allah, aññí guná goijjí dé, ar no gorim." Te en hoiyé zodi Allattú maf sa, Allah bicí kúci, iín hár báiyainde zane yó, aró cíkai doón behétor. Étallai toba gorí Allar hañsé zeéne fare Allar modot loibolla bóli awwal tobar bicí zorurot. Toi furan gunáre maf gorí félaiyoré, baade noiya goríyoré aññí ar guná no gorim en hoiyé Allar hañsé hañdire Allar modotoré loibolla onorá kucíc goró, Allaye zobin façi onoráre rizik dit fare. Honó muckil no foré. Allaye zobin façi onoráre rizik dit fare, honó muckil no foré, honó Min Aung Hlaing, Tin Aung Hlaing, eçé Min Aung Hlaing, Zuk Aung Hlaing hoódde, híintin honó ham no dibó, híinor honó Allar kudurotor mazé bondar ki nái, kessú nái. Bondar kessú nái. Allaye sailé zetóne tetóne rahámot gorí fare de hétolla, toba istigfar gorí, yián hár ottót aññí uddá, tuñí uddá, zedún muúmen báiyain asé, toba gorón bicí zoruri, jonnotot zaito mone hoilé. Tóile toba istigfar gorí Allar hañsé ruzu ói, Allattú aijja raitta mago, Allaye tuáñrare, incálla tuáñra óite, mor óite, beggín Allah hoódde ki, tuáñra toba goró, tuáñra guná no goríba, ar hoó, tuáñra ki goró, Allaye hoiyé dé torika moni solo, fissá giyói dé giyói, híinore toba gorí maf gorí diba laibo hoiyé Allaye, híinore maf gorí félai, incálla, incálla, Rohingya báiyain, Allar uore aziya ratiya Zeén gozob aibó aiyók goi, Bormar hókumot añáráre kessú gorí no faribó, añáráre zodi Allaye rahmot gorédde óile. Hétolla hár báiyainde, hár báiyainde touba gorí, incáallah Allar hañsé roizo, Allaye bekkúnore modot goríbo, incáallah Allar kuduroti diyóre añárar Rohingya báiyaindor, maa boinaindor izzotoré basaibó, yiánoré bicí kéyal goríyore e hammanore goríba buliyore acá gorír. Ar dhoraibar kessú nái. Duniyaittú, duniyait aiyón, duniyaittú abbar zongói. Toi za foribó de hámaká híyanore kéyal goríyore, aziya yó mora foribó, háli yó mora foribó, híyanore kéyal goríyore Allaré dhako, ar duniyaittú zagói foribó de híyanor fostut. Añárar dhoóñr dhoóñr ziín añárálla mocara de de, añárálla duiyór mater de báiyainde ki hoór híinore follow goró, Allaré hoó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mukor TV r torfótti Facebook ore kéyal goró, incáallah eçe bekkún faiba onora.